Kiri cingi nteto, uria wari MCA wa wandi ya Kithe, Daktari David Kaithia, augite naimirwe kanya kawe kunenkanira maoni mawe kiri gikaro kia mwingi kiria kirari bungeni ya kaunti ya Meru. Augite ona narigirue kuthungira kunenkanira maoni mawe mari bamwe na agwati mbaru mangi ma gavana Kawira Mwangaza. Kevin Kimathi na nteto inu tariria. Ondi ntitikano ikuyiri mbungeni ya kaunti ya Meru ntere cia mutino muthenya rwari ikonie rwaria ruria ruwitite na mbere rukonie kweberua itine kwa ngavana Kawira Mwangaza. Riu David Kaithi uria urari MCA wa Kithe airumeneria buria rwitire buru na akwetumia urumeneria ikanya aturuka kuthetera ngavana Kawira na aria urarirue na inya muno mbungene u na kinya kwairua nthoni. Uni mbitire mbitite ku kurita maoni yakwa, ndi mukaaji wa Meru, ndi ruterene rwa Kawira Mwangaza, na bibia ndiaria ni kwona nontu ibaumenya bonthe, batindegere kinya mbaria. Kabanjiririe bamwe undinganga, bangi unkamata, umbelanga nara. Nombariria bubu utibwo ntironerua ari pinyangi mwiri yu, utibwo ntionete, nontu bwa kuuga ndi rutere rwa Kawira Mwangaza. Kinya kurekwa mbaria ntirarekwa mbaria ni ma MCA aya yonthe. Kwi bandumite inya irumi bira muntu atimea kwaria. Tikumea MCA betu kethira nika baretire, bathuka piu, gwatuika kinya kurumana bairumana. Ura antu ba ntikumea ibereku baria betawa ngane athianga ubarumana. Na kuringa nawe mwanka thaa ikiri buku ni urwaria ruu. Ka nkwenda kwira Amiru, uni nkiakurua na mathoanio yakwa, uti public participation irabwithua ukonia motion yuu, nontu MCA bakwia muntu akamatite antu bawe kethira ni 10, 10, 10, 10, eyite nabo bakwia beri buria bakaua, na beri batethie kwonania baria bai kinyume na ma MCA, kana beri baonanie baria bakwaria mantu ja Kawira Mwangaza. Wonwa rwa Kawira Mwangaza, ndakwira kukwingawa utaruta maoni. Ikethira ibakwenda public participation injega, ibaani witikiria muntu wenthe wa Kawira uria urutere rwa ma MCA, bonthe bakeya amwe, kugethira kwina ukiri, na muntu akarita maoni yawe, aetikirua wenthe, itikumakia kethira no a Kawira, kethira no rutere rwa ma MCA ari, nikenda twikua maoni ya Mumiru wengwa. Na bungi nabu akari ba Kithi no bainyilitie kuria MCA woka itene kau Mwenda Ithili ucokera mbarune cia ngavana Kawira kwethirwa ina bwabo bagunika i thirikari iji. Nkuria MCA yetu yawe Mwenda Ithili asaindi na rutere rwa mama, ainame na anyenyekee ki mama, nontu riria akurwa mama na mama batu tukari antu ba Kithi, mirandi yetu iria tubati kuritirwa na uturitira na atusapoti. Kwou Mwenda Ithili ndikwira ukari MCA wa Kithi ward, unyenyekee buria MCA wetu Kaithi anyenyekete na bakaritaniria ngui na ngavana bati na ndwa. Ninkuria mheshimiwa uria twathurire na kura inyingi piu buru Mwenda Ithili anjoini awa ngavana kenda tukoomba kurutirwa ngui, nontu atiumba kwithira akiruyaa na ngavana, na ngavana twaramuringirite kura inyingi ura. Twina imani na ngavana na tukendelea batu support ngavana, na ara kuonthe ngavana akethira akenda support yetu, tukamusupport, na itukuimisha kinya antu aria bangi betu ba Kithi na baria bangi bonthe batiania buru bo join ngavana yetu, nontu ntikona ngavana maana kuimpeach ngavana na akibwithakia ngui njia. Nkiripotera Weru TV kuma Tigania West, mbita.